Istamet ti kanikarkararag ti managlaing ni Milagros, istamet ti kararuan ni Angelito Romano. Nagkamadalat tayo, ti Diyos, ti grasya ken kaasinan, takabagalan ng punasan, dagiti anlawig, dagiti raibibiyat tayo. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo bumatiman na kabalin ng Diyos, at kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, pan na tayo ipiliyag na at nanayon. Amen. Pumararat tayo. O Diyos, babaeng ta grasyang, pinagbalin na kami nga anak mo, tap maagbiyak kami itisidong, tiranyag ni Kristo. Ilisin na kam kani iti amin ariro, ket aramidan, na agtaen kami itisidong tiputno. Gapo ken ako Meso Kristo, anak mo ket Diyos, iso magipagbiyak ken magipagari kan ta, itimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon na awan ti hinggan. Amen. Maibasa na adaw iti libro ti Genesis. Iti parbangon inapura dagiti anghel nilo. Darasem kinunada. Alayang ti asawam, dagiti dong anak mo, ket pumanong kayo, tapno di kayo matay no madadayan ti syudad. Nagsabi maddeng nilo, no kasta nga asyan ti Apo ken kuana. Nganod inala dagiti lalaki, ti asawa na ken dagiti dong anak na, ket pinapanong da ida it syudad. Kinunani may sa kadagiti angkel. Agtaray kayon, isalakan niyo ti bagyo. Di kay at tumantalyaw, ket di kay at saldeng ikitanak. Agkaman kayo waligiti turod, tapno di kay matay. Kaya minsumba kilo, pamaasim Apo tadi mo ipaaramid kada kami nita. Lakit unay ti asi nga impayampan niya, iti pinangisalakan mo itibiyag ko. Yung aday unay dagiti turod. Makamakang na pilipidra, ket matayak sakbay ang makadalang ng sadyay. Makitang deta basit na ili, mabalin po ti agkamang sadyay ta asidlay. Sadyayan ti pakanak, makitang met abasit laing anugar, ket awan po ti pakan anwa. Insumbat na, alawen, patgak idawat mo, saan po adadaelen deta maili. Darasem, pagtaray ka. Diyak marugyan ti aramide, kalingga ang makadalang kasadyay. Dapot ay nawagan nilo ti basit ili na panaganan ni Isoar. Sumising-ising ti init, di makadalang nilo sa Isoar. Pagamuan, pinagtubo ti Apo, itlumat kumakapoy ng asukre, kadagiti syudad ti Sodoma ken Gomora. Nadadael dagiti syudad ken Inter at anak, pagrama dagiti amin at tao sa Jai, ken amin ang nagtubo iti daga. Yung timmalyaw ti asawa ni Lot, ket nagbalin nga aliging asin. Iti agsapa iti sumungal daw, dinardaras ni Abraham itinapat iti lugar na nagtakderan na iti sangwa ng ti Apo. Tinunawagan na ti Sodoma ken Gomora, ken Inter at anak, ket nakita na ti agpampangatong asok, akasla iti asok ang nagapu iti takkel nga orno.
Yung ididi na dahil ti Diyos ti isyudad ti na naglagip na ni Abraham. Kaya pinalubusan ng Lot ako manaw kamapati ti Bisto nga awan pakaanuan na. Isa ko ti ako. Nagyaman tayo ti Diyos. Iti kinapudno ko ako kanayon nga idadan na. Kinapod ng mga ako ang kanayon na ilalan. Sukimaten ten suuten na ko ako. Usigem dagiti tarigagay ken panunot ko. Iti at balbali mo ayat mo itulong mo na ikinapod mo. Kanayon nga idalan na. Kinapod ng mga ako kanayon na ilalan. Di na kiraman ako kawain tarigiti managbasoy. Ilisin na iti pagtumpalan na iti mamapatay. Usuda akanayon nga agaramit iti dakes. Kasi sa sagalang umawat ipasuksok. Kinapod ng mga ako kanayon na ilalan. Ket no siya nalinteg ti aragis ko, kaasyan na ket isalahan na. O ako addaak iti natalyay taliso, iti dakay katabit no agday dayawak iti ako. Kinapod ng mga ako kanayon na ilalan. Sa uho ako, dungdungay ko'y alipen mo, adaken ka, dagiti sa uama kay tetiag na nayon agyan. Kasin surat ni San Mateo. Gloria to my God, and power. Limugan ni Jesus, ibibilog, kan nabilugan ken kwa na dagiti adalan na. Pagamuan dimteng dinapiksa nga angin tinanaw, pit sinagbusabuagan, dagiti daluyon ti bilog. Ngamat matunog ni Jesus, napandari ni ingkat kinunada, umarayat ka apo, lumnet tayon. Ang yakat abutin yun, kinuna ni Jesus. Nagbasikit din ti pamati yun. Bimangon ni Jesus, kat pinagtalna na ti angin, kat ti daluyon. Nagsidao da amin, kat kinunada. Anya ti katatao na daytoy, uray ti angin, kat ti daluyon, agtulnog ken kuana. Ti Ebanghelyo ti Apo. Gloria to my God, and power. Dahil isa pa, namin nabasa na may din sa uno istuwan may din sa ni Apo Felix Costales naggaling na padiyo ito'y kung may sama uncle kami tiawag ko rin kuana may sama dagiti dayawag pisar muna idi ubingan tayo seminarista kada palitan sige rin pang nalain kung na di jay mayat na something like this mayat na dimakil ka tirigat tauray dagiti kababasitan nga datan niya ma-appreciate mo anak dia, jadi makil na tirigat ori dagiti basit na dakan niya napakid ma-appreciate mo. Kung nakmagkan niya na usto na unay angkel, kung nakagwan rapi, kung nakagwan nagpaiso. Ma-appreciate no pabigbig mo, di kinakurang, kinaawan. Even our kala ko nga ori dagitay ibilang tayo nga kung isogarod dahil kinarigat, pangalan tayo na mga kinmangpagtalinagad kumakada tayo nga napakumbaba laglagiban tayo dahil kinarigat binindisyonan na tayo talinagad kumanga napakumbaba nagkauwan kapagin nararag tayo ang pero nagkauwan as always kung tatla dahil kumang dahil kinarigat may sama daluyon tibiyang tayo, kala Ebanghelyo, daluyon ta. Dagiti pangnubok itibiyang no madama ka nga agdadjay nga madaldaluyon kasla dagiti adalan. Kala pure lang pabasulin niya tulo sa tayo baybayan na ako, magsakit tayo pinakaro.
Apayang kaslaawan ti Diyos. Nung dagita, daluyon amin ti Diyos dayta. Nung nagtalit tayo kinuha nga anduran tayo daging nga daluyon, iso ti magbalin ka na tayo nga natikar. Na uray niya daluyon ti Diyos tayo, agbalin ka kung ag-blessing kanya tayo. Oray siya, hindi kinarigat ti Diyos, hindi pa naman tirigat ako, nagaduma sa lugsod, kinapulos na apayang ang kasto ti Diyos, ada na naman ay ti Diyos na, ada naragrag sa ti pamilya na, kasla agda awang problema dat kasla nagpupuni-punkin ka ngam no malasa agda di panagando panagtalit iti Dios uray dagiti nga banbanag isudan tumet ti pagbalinan pagpangalan tayo pagagdanan tayo tapno mapo tayo ngala dagiti adala nadaluyon ta adalaan ni Apo Hesus ijay ama maturog tumulong kan malmus tayo. Nagkapsot ka pang mati, of course, iisda. Diyos mo ngamin, na orin ko daloy. Awan na, nag-iilan na tayo nga nakakukuta. Hindi tayo relax. Relax. Nagtal na ka kung nanay, hindi daloy nagtal na. Kasi ba't kanya tayo, yes. Di Diyos ang mapektaran. Dato tayo gawin na tumang kasi igilang tayo mga mapektaran na Diyos. Di problema haan. Dagito nga daloy yun, pangkita na natin, kapastan mo tayo. Usarin na dagito tap mo tumidkar kin tumurad tayo. Usarin na dagito ng panubok tibiyat tap mo pumangat tayo. Panahon daluyon tibiyat tayo ti kaya tayo prokuros isilay. Nanamay na biyat. Iso karon nga nagaduma kay diya dagito jay tibiyat tayo masapol nga mairarag ka dai ang tunglag o iso ang tunglag tap masursurong ti aglangoy. Tap nga dantungan narigrigat nga biyat kabagalang tulatan nga langoy. Paano mo binadas na tinagrigat nga naglangoy, ay ore ka mistra ka no bumalasyo ka tagidyo na order ko lo kay di ubing ka kay di mo pinadas at nauntan ka mo non mamangka di karayan ka mabawat ka idi adda regat biyagan no adda danuman ay kagpagpag amin nga kararwa mo talaga ta amo na padasan ngam na padasan so dijay panunubok amin tibiyan tapdo dantuman dumten na daluyon nga nakdakkel kabaglam tun na sarangkel easy kung murang tumutkan at katawaan ko lang na apaya natinab kagarugan na laing tangarugan nung nagpinas na taa talaga daliti adalan the best nga naramid da the best nga naramid da daliti adalan idi kumiti daluyo nalaing ang lumoy daliti ta mangalap da nung napabungan na pala, ang kanya tidabes nga naramid na, handa nga naramid di bukod na nga kayang-kaya tayo dati na mangalap tayo mo, kayang-kaya tayo dati na nasiglat tayo mo, kanya tidabes nga naramid na, nabanda pala kini Apo Hesus. Handa nga ang mukha ng mga karpintero ni Apo Hesus. Nung narin natin siya kada ti Diyos. So, the best mo tanong dala kadaloy, tibiyat tayo at kanya aramidin. Tamang data ni Apo Hesus. Awat sarday na akarara, at patulong data kanya na kapintasan nga attitude pero dahil tayo ada dumten na daluyo panubok iti dahil karon ko naramid tamang Jesus ang subli na antay mo bukudan ni pagarot tayo mga kabarulat tayo pero hindi kinadalan ko yung expert ko da nagkamang da niya nabungkunada kalma nagtalma ka ko naman kabaglan na naroon amin ta Diyos naroon. Sa umay tuman, uy datong miket Awasem igan, sapay kumatamay kalim, amoy datong kirapaw kiyang karna, dahil isabot miten ka, awan kidayaw na, awan kilibnos na, di amay kali amay datong tipadaya, apag daydayaw miken ka. Kumararag tayo kakabsat at magatayo kendari adapon tayo makaayo kumay di Diyos Ama aman nakabalin amin. Di ako, hindi na matero yung adapos na nagiging tayo. Kaya
amin kapagyabagan tayo, kaya kalagwapan, pinasantuan, na iglesia. O Diyos, ipaay mo ta grasyang babaan dagiti sakramentom, aramidan ka di ta babaan tinasantuan nga Eukaristya, mapudnon iti agserbikan ka, gapuken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at da kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itat ayo dagita puspuso yo. At dadan sa sitagay, iti ako. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karigit ruben. Udno na yung maikarigat rumbeng anong milat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disto. Agyaman tong ken santuan nga ama, gapo ken Iso Kristo ay ayaten nga anak mo. Iso ti berbong dadgapo ken kuha na inaramid mo dagiti amin nga adda. Ket iso pay ti imbaon mo aman lubot ken mangisalakan. Nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo ket impas nga ni Virgen Maria. Inyon na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmegan na ni patay. Ket iparangarang na ti panagungar. Iti kasta tinungpal na tinakem mo. Ket ginumpot na tinasantuan nga ili nga agpa ay kanta. Anan sata makidanggay kami kadagiti anggeles kan kadagiti amin sa santos amang ibunan nat kadagiti pakaiday-dayawa kadagiti may sa atinag kunami Santo, Santo, Santo ti Apo, ang Diyos dagiti amin ang paso. Pilangit ken kadanat mula iti pakaiday-dayawa, hosana iti kamatuan. Madaligayaw kumalikad iti Apo, hosana iti kamatuan. Pudno na Apo abi ka tinasanto ket sikati gubwayan ti amin na tinasanto. Dawatin mi nga ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagiti adakon tapno pagbalinan ket ipaay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi ang Hesus Kristo. Isu idisak bayayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi ng sanainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket mangantay amin iti daytoy tadaytoy iti bagi iso may yawat to amay paay kadako. Kastamet at alpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maningkad ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo katuminang tay amin iti daytoy kadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramitan yo daytoy apangilag-lagip yo kanya. Ti misteryo ti pamamakin. Mabayan iti gusto kay magkakalagungar, inalakam sa lakan sika nanubot sa kanubot. Iti ngarot pa nang ilagid mi ti papatay kan panabungar ni Kristo idaton di kan kaapo ti tinapay ti biyaken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman tam ken katay paay mo ama ikari kami nga darito isaklang mo ket agserbi tam ken ta. Dawaten mi Apo tada kami makirangon iti bagikan dara ni Kristo. Pagkay saan na ang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada Apo ti iglesia manay sak na piti sa nalubungan ket parayrayon kayat na anayusan. Laglagi pamet milyon a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panabungar dantoy ti sidong tataasin. Awaken kad iday pisilong taranyag mga pagkakitaan daten kay tirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abyag ket magiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Minagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda nakapudno anak serbikan kaditoy dada. Magikadwa kang tukad med kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti silong ni Kristo iti timbuyog ti Espiritu Santo irognay mi ken ta nakabalin na ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan kainggana. Amen. Hintay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Aming nagkasariani, malaydayaw kumahinalan mo, dumpen kumati pagariya, matumpal kumatinakin mo, ipidala kasarilan. Itkan kalakam dalaw ito'y ikanindi kapatinayin nalatan. Pakawalan na ibasul niya kasmet pamakawan ni, kalagiti nakapasul kami. Ginagamet kay bayan manunod, suliso, isa sa rakam ketina. Dawatin mi kan kaapot ay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idlan kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw ni. Kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon pumalaeng ti basol may lisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa kanan na matin mi. Kanitiya ay Yeso Kristo anang isalakan kada kami. Kapuwang tinuray, kapapabalik ng dayaw, tiyak na nayon dito sa sanday. O Apo Yeso Kristo, pinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya agdapukan niya kitad po kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi tinininam, nagita ti pamati ti iglesia, katkas mayan nuro iti pagayatam, ipaay mo kada si kaasikan buwan at ikapyakan panagkay kaysa si kanagbiyakan agari, itiag na nayon ngawan ti Amen. kapya ti Apo kan kanayon kumangat kada kayo. Hasta ko namin Palay tayo ti kapya, ti konggal na isa kada kayo. Kapya, kada kayo sa aming kapya. Pero ti Diyos, sa may kapkatigiti kaswaso, pinupong kaasyan na kami. Cordero ti Diyos, sa may kapkatigiti kaswaso, pinupong kaasyan na kami. Cordero ti Diyos, sa may kapkatigiti kaswaso, pinupong item kadakam ti kapya. Kadtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kali ti basbasol ti lumo. Nagasat tayo, anaayaban iti tayo kali kapadayanan. Pagpunyag may kari may kapana, yung pinagsalay sa mong may pagtun ti karadwa. Ipaay mo kad Apo tayo na santo na sakripisyo nga indaton mi, kan ti komunyon na inawat mi. Iranod na kami itibiyag mo na Diyos sana. Iti kastakan ka na yun na may kalay sa kan kay inalagda panagaya, ket pakauden mi, dagiti di madadael abunga ama ipaay ipilangit. Gapo ken Apo Yesu Kristo nga anak mo ket Dios. Isa makipagbiag ken makipagari kan kay kitimpuyo ti Espiritu Santo. Dios ang kanayon nga awan tinda. Amen. Bella Premo,
Holy, O Sacrament Divine. All All praise and all thanksgiving be unto you.